happy birthday, happy birthday to you. Oh, asa man tong kuan lighter? Lighter daw. Asa lighter? Blue, color blue. So guys, birthday day sa akong mama. Then, nagluto mi og fried chicken. Yummy, yummy, yummy. Gikan pataan na sa school, guys. Kami pa ang naggumpra sa merkado. Then, pagkahuman, nagluto. Then, pagkahuman, guys, kami pa yung nag-design. Nga na dyan na ang rules sa anak, guys. Bahalag ka po basta mapalipay lang inyong mother. Diba? Hapit na napagod among fried chicken, guys. Ito, guys, dali na dyan na mo, guys, kay usa ng oras sa manihapon ng taon, guys, para sa birthday ni mother. So, mauna ni ang mga lamas, guys. Sibuyas, kamatis, patatas, para ni siya sa pansit. Then, guys, ikapoy na taon ko ana, guys, pero laban lang gihapon. Saon man, nga birthday man sa mama, so kinahanglan dapat magkuantag extra effort, diba? Only for the birthday of my mother. Pasensya na ng background, guys, super kalat jud kaayo. Sige lang, laban lang ta diring dapita, guys. Then mo to gidungan ng mga fried chicken o humba og luto, guys. Humba ni o tinuwang. Humba o nilatanan. Ito, guys, di maurjo na namong luto, guys. Pero lami kaya na, guys, kung makatilaw ka, mas lami pa si mong uyab. Charot. Then, oh, hayahay kayo. Among bus amo, guys. Oh, sige, lagtan ng cocomelon. Muna yung favorite cocomelon, no? Oh, murag kurik bataa, uy. Nang sa among lablab. Naghuwat na siya, guys. So, kanus amahuman migluto dere kay. Nagsige na siya giyaw-yaw kay gigutom na daw siya. Birth certificate of. Happy birthday, Manang! Uy, asas Manang? Padung pa. Pumalig si Manang. Happy birthday, Manang! Manang, happy birthday! Nami-meeting. Happy birthday, Kayla! Ay! Internet dire. Happy birthday, Freddy. Nag-birthday. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Let's eat pansit canton. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Og taas ang kinabuhi sa lahat. Og laban gid sa family lugar. Happy Lord nga mabusog mo Lord sa pagkaon. Og mainti na mo Lord ang gagawin. In Jesus name pray, thank you Father. Amen. Amen. Oh, kuan ma. Happy Happy birthday to you. Ato ka ma. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, asa man tong kuan lighter? Lighter daw. Asa lighter? Blue, color blue. Kuta na dadali ko sa imong kwan. May internet ay. Asa light? Yan na. Dara no. Kanaan? Hait ba ka nang. Kuan mapako. Ay, wag aring ma. Ma. Sud ate. Sud ato tiya. Ato ba na? Blow the candle. Wish siya. Di ba wish? Wish sa ano? Wish ko lang. Close your eyes. Close your eyes. Okay, ngipon ma. Close your eyes. Don't laugh. Close your eyes na wish ana. Usa pa i-blow. Kasi mali mo wish. Pag wish, dira. Pag-wish nga. Wish, ansan mo wish. Ano, imong wish. Ayog, saba. Imong wish, ikaw rin. Ikaw na rin sa imong mind. May blawas sa Ginoo. Pangalan sa Lord. Amen. Amen. Blue the candle. Color blue. Blow. Oh, yay! Let's eat. Mga damanang sa... Ang special guest na to for today is only damanang.